Geceleri duyduğunuz o tanıdık ses var ya, hani şu horlama. Peki ya bu ses sadece bir solunum probleminden çok daha fazlasıysa? Ya ruhunuzun size "beni duy" diye seslenmesinin bir yoluysa? İşte bu analizde horlamanın ardındaki o gizli anlama, ruhun o söylenmemiş feryadına kulak vereceğiz. Düşünsenize bir, geceleri çıkan bu ses aslında gündüzleri bastırdığımız, "aman şimdi sırası değil" diye içimize attığımız ne varsa hepsinin bir yansıması olabilir mi? Yani ruhumuzun en savunmasız olduğumuz anda uykuda bize gönderdiği bir sinyal. Kulağa ilginç geliyor değil mi? İşte bu yaklaşımın tam kalbinde yatan fikir de bu zaten. Horlama hani tıbbi bir semptom gibi görülür ya, aslında bundan çok daha fazlası. Ruhun kendi öz sesini, içindeki o hakikati duyurma çabası. Yani şöyle düşünün, gündüz ağzınıza kilit vuruyorsunuz ama gece ruhunuz, bedeniniz aracılığıyla resmen avazı çıktığı kadar bağırıyor. Peki bu feryat hayatımız boyunca nasıl şekil değiştiriyor? Gelin birlikte bakalım. Önce ruhun söylenmemiş feryadını, sonra çocukluğun sessiz yüklerini, gençliğin bastırılmış sesini, yetişkinliğin gizli hakikatlerini ve bir ömrün son yankılarını inceleyeceğiz. Ve en sonunda tüm bunların ardındaki o uyanış çağrısını keşfedeceğiz. Haydi, her şeyin başladığı o ilk durağa, çocukluğa gidelim. Evet, ilk durağımız çocukluğun o sessiz yükleri. Hani o duyulmamış bir sesin ilk fısıltılarının başladığı zamanlar. Ruhun bu kendini ifade etme şeklinin tohumları, daha biz farkında bile değilken, o ilk yıllarda atılıyor aslında. Mesela bir çocuk düşünün, evde ya da çevresinde kendini görülmemiş, sevilmemiş veya sürekli susturulmuş hissediyor. İşte gün boyu ifade edemediği ne varsa, gece horlamayla dışarı çıkabiliyor. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu sadece çocuğun kendi yaşadıklarıyla ilgili değil. Bazen ailedeki o konuşulmayan sırlar, hatta nesiller boyu aktarılan atalardan kalma yükler bile çocuğun horlamasıyla kendini gösterebiliyor. İnanılmaz değil mi? Çocukluğu geride bırakıp gençliğin o fırtınalı denizlerine açılıyoruz şimdi. Kimlik ve ifade mücadelesinin verildiği, insanın kendi sesini bulmak için çırpındığı o kritik yıllar. İşte o yıllarda bir genç kimliğini ararken sürekli ayıp, yasak gibi duvarlara çarpıyor, sesi kısılıyor. Söyleyemediği o isyan, belki de ilk aşkının heyecanı, o kırgınlıklar. Hepsi geceliğin horlama olarak kendini gösteriyor. Yani bastırdığı her ne duygu varsa uykusunda bedeni aracılığıyla adeta dünyaya salıveriyor. Ve geldik yetişkinliğe. Artık hayatın yükü omuzlarımızda. İşte bu dönemde toplumsal rollerin kadınlar ve erkekler için ne kadar farklı ruhsal ağırlıklar yarattığını görüyoruz. Ve evet, horlamanın ardındaki o mesaj da bu noktada cinsiyete göre farklılaşmaya başlıyor. Bakın bu karşılaştırma durumu ne kadar net ortaya koyuyor. Kadın tarafında başkaları için yaşamanın, kendi isteklerini, öfkesini, ihtiyaçlarını dile getirememenin yarattığı o susturulmuş dişil hakikat var. Bu adeta birikmiş bir fırtına gibi. Erkeğe gelince ona hep ne öğretildi? Güçlü ol, duygularını sakla, acını belli etme. İşte horlama tam da bu yüzden bir feryada dönüşüyor. Ben de buradayım, ben de acı çekiyorum diyor sanki. Ama tabii, cinsiyetten bağımsız, hepimizin ortak bir yükü var. O da bitmemiş işler. Hani o affedemediğimiz ilişkiler, kabullenemediğimiz mesleki başarısızlıklar, yüzleşmekten kaçtığımız bir geçmiş. İşte gün boyu zihnimizin bir köşesine ittiğimiz ne varsa, gece horlamayla kendini hatırlatıyor. Hayat yolculuğunda ilerliyoruz ve şimdi son durağa, bir ömrün son yankılarına geliyoruz. Bu evrede horlamak artık bir ömrün birikmiş pişmanlıklarının, o söylenmemiş sözlerin, yarım kalmış hayallerin, kısacası bir ömrün ağırlığının sesi oluyor. İnsan yaş aldıkça keşkeler artıyor, değil mi? İşte o keşkelerle dolu pişmanlıklar, affedemediğimiz insanlar ruhumuza bir ağırlık çökertiyor. Ve bu ağırlık uykuda bir yankıya dönüşüyor. Hatta o büyük geçişe, yani ölüme dair korkular ve dünyada yarım kalan hesaplar. Bunlar bile uykuda adeta daha bitmedi, daha her şey tamamlanmadı der gibi bir ses çıkarıyor. Peki, tamam. İyi güzel de tüm bu feryadın, bu sesin asıl amacı ne? Sadece acı çekmek mi? Hayır. Şimdi bu ruhsal mesajın bizi aslında neye davet ettiğine, yani o uyanış çağrısına odaklanalım. İşte bütün meselenin özü bu cümlede saklı. Horlama bir hastalık değil, bir uyanış çağrısı, hakikate dönme davetidir.
Yani horlama sorunun ta kendisi değil, sadece bir işaret fişeği. Ruhunuzun size "hey, uyan artık" deme şekli. Sizi gerçeğe, yani kendi özünüze geri çağırıyor. Demek ki bu geceleri çıkan sesin aslında çok olumlu bir ruhsal amacı var. Bu bir kusur ya da utanılacak bir şey değil. Tam tersine bir rehber. Ruhunuzun sizi şifaya, affetmeye ve en önemlisi kendinizi korkusuzca ifade etmeye yönlendirme yolu. Peki ama bu çağrıya nasıl kulak vereceğiz? Aslında yol haritası çok basit. 3 adımda özetleyebiliriz. Birincisi, kendini dinle. Yani geceleri ruhunun sana ne fısıldadığını, ne haykırdığını bir fark et. İkincisi, sesini bul. Gündüzleri o içindeki hakikati söyleyebilme cesaretini keşfet. Ve üçüncü adım, hakikatini konuş. Artık harekete geçme zamanı. Duygularını paylaş, geçmişi affet ve en önemlisi içindeki o özle yeniden bağlantı kur. Ve şimdi bu analizin sonunda sizi çok kişisel bir soruyla baş başa bırakıyorum. Bir an durup düşünün. Bugün hangi gerçeği söylemeden yuttunuz? Belki de her şeyin başlangıcı bu sorunun cevabında gizlidir. Son olarak da gelin bu umut dolu sözle bitirelim. Horlama sustuğunda içindeki gerçek ses evrene en saf melodisini sunacaktır. Unutmayın, mesele sadece bir sesi kesmek değil, mesele onun yerine çok daha güzel, çok daha saf bir melodiye, yani kendi hakikatinizin eşsiz melodisine yer açmak.